23. juulil toimuva avatud talude päeval osalevaid talusid aitavad leida nutirakendused Life Team ja Navigap, teatab BNS. 23. juulil 2017 toimub kolmas üle-eestiline avatud talude päev, kus osaleb kokku ligi 280 talu ja põllumajandust tootmist. Külastajad saavad näha nii suuri farme kui ka väiksemaid talusid, kaasaegset põllumajandustehnikat ja väiketööstusi, erinevaid loomi ja taimi. Koha peal aga saab maitsta eredat talutoitu ja osta kaasa kohalikke tooteid. Avatud talude päeva korraldavad Maaeluministeerium, Maamajanduse infokeskus, Eesti Põllumajandus-Kaubanduskoda ning Eestimaa Talupidajate Keskliit. Korraldamisse on kaasatud ka kohalikud liidertegevusgrupid ja Eesti külaliikumine Kodukant. Avatud talude päeva korraldamist rahastatakse Eesti Maaelu arengukavast 2014-20 ja Euroopa Maaelu arengu põllumajandusfondist.